Икмәгеңде дөрөҫ тотмайһың, Федор ағай. Һин колбасаны өҫкә ҡарай тотаһың, ә колбасаны телгә һалыр кәрәк, улай тәмлерәк. Федор ағай, ә һиндә бер генә дөрөҫ булмаған бутерброд бармы? Хм, өйҙә тағы ла бар. Әйҙә киттек, минең менән йәшәргә. Мине һинең әсәйең ҡыуып сығарасаҡ. Хм, ҡыуып сығармаҫ. Бәлки атайым рөхсәт итер. Беҙҙә бесәй барлығы һиҙелә. Әллә Федор ағай бесәй алып ҡайтҡан инде? Беҙгә бер бесәй артыҡ булмаҫ. Һиңә ҡамасауламаҫ, ә миңә кәрәкмәй. Үҙең уйлап ҡара, ул бесәйҙән ни файҙа? Нимәгә бесәйҙән мотлаҡ файҙа булырға тейеш? Мәҫәлән, был стеналағы һүрәттән ни файҙа? Был картинаның файҙаһы ҙур, ул обойҙың тишеген ҡаплай. Булһасы. Бесәйҙән дә файҙа булыр, бәлки ул сысҡан тотор. Беҙҙә сысҡан юҡ. Ә беҙ эйәлтербеҙ. Ул бесәй һиңә шул тиклем кәрәк булғас, зинһар өсөн һайла, йә ул, йә мин. Ну-ну-ну. Мин һине һайлайым. Мин һине күптән беләм. Ә был бесәйҙе үҙ ғүмеремдә беренсе тапҡыр күрәм. Һаумыһығыҙ, һеҙ мине үҙегеҙ менән йәшәргә алаһығыҙмы? Мин һеҙҙе һаҡлармын. Шулай әйтмәй ни. Беҙ әле үҙебеҙ ҙә бер ҡайҙа ла йәшәмәйбеҙ. Һин беҙгә бер йылдан килерһең. Уға тиклем беҙ хужалыҡ менән булыша башларбыҙ. Һин, Матроскин, туҡтап тор. Яҡшы эт әле берәүгә лә ҡамасауламаған. Әйҙә ауылда буш өйҙәр бар микәнен белешеп ҡарайыҡ. Әйе, әйе, бар. Мин һеҙгә хәҙер бер өй күрһәтәм. Унда берәү ҙә йәшәмәй. Хужалары йылға аша торған өйгә күскәндәр. Ә унда мейес бармы? О, ярты аш бүлмәне биләй. Хәҙер мине үҙегеҙ менән йәшәргә алаһығыҙмы, әллә миңә бер йылдан килергәме? Беҙ нишләп һеҙҙең менән һаман да һөтһөҙ ҙә һөтһөҙ? Улай астан үлергә лә мөмкин. Һыйыр алырға кәрәк ине. Кәрәк тә ул. Ә ҡайҙан аҡса алырға? Ә бәлки күршеләрҙән һорап торорбоҙ? Ә нимә менән ҡайтарырбыҙ? Ҡайтарыр кәрәк бит. Һөт менән ҡайтарырбыҙ. Һөттө кире биргәс, беҙгә һыйыр нимәгә? Улайһа беҙгә бер нәмәне һатыр кәрәк. Ә нимә? Берәй кәрәкмәгән нәмә. Кәрәкмәгән бер нәмәне һатыр өсөн, иң элек кәрәкмәгән әйбер һатып алырға кәрәк, ә беҙҙә аҡса юҡ. Әйҙә, Шарик, беҙ һине һатайыҡ. Нисек инде мине? Беҙ берәүҙе лә һатмайбыҙ, бер хазина эҙләргә барабыҙ. Ура! Ә хазина нимә ул? Ура! Байлыҡ. Быға һин ғәйепле. Һин уға бөтә нәмәне лә рөхсәт иттең. Шуға ла ул шашып китте. Ул йәнлектәрҙе ярата бит, шуға ла ул йәнлектәргә киткән. Малай юғалған, зәңгәр күҙле, буйы метр 20. Ата-әсәһе уны эҙләйҙәр. Тапҡанды премия көтә. Велосипед. Минең атайым менән әсәйем. Мин һәйбәт йәшәйем. Миндә бөтә нәмә лә бар. Үҙ өйөм, өйөм йылы. Унда бер бүлмә һәм аш бүлмәһе бар. Мин һеҙҙе бик һағынам, бигерәк тә кискеһен. Ә хәлем ныҡ һәйбәттән түгел. Йә тәпәйем һыҙлай, йә ҡойроғом өшөй.